Rwamutwe, Rwamutwe, imuka. Nobyama ota? Imuka sipiidi. Wenda kusiiba omu kitanda? Jojo ariho? Naseesire. Jojo ayiha? Iwe Jojo, Jojo, otakwimuka. Cwemu naawe aha maisho. Iwe kunuka ekarino. Eh? Jojo niiwe nyiire aha kitanda? Eh? Niiwe nyiire aha kitanda? Ai, gari empare eri. Hati ku oraba noomanya ngu nooza kunyaara aha kitanda ahabw'enki oriire n'empare? Kwata ekyebe nooyeyerera embuga iwe. Mwaheza musheenye enku mushange mwateekire. Aa hati nimanya eki muraakore? Eizooba timuraateeka, nimuza kusiibira obuhoro bw'ebyozi. Taata, oyihireho ota? Ebyozi n'obu biraabe bigagiire nimuza kubirya ahakuba erizooba waakodiiko tihaine eki ndikuza kwihayo. Naakihimba eki niihireyo buriya. Muraheze muze kusheenya mutahe amaizi. Wahurira? Nibyo buhoro mutakateeka eizooba. Mwaza kukora. Naanye ndiho niinyija akagira ngu aineyo omurimo gw'ebicoori. Nihenda kwijayo nze kugurambura. Eki n'eki. Hati omu kasheeshe aka mba ori aho noosharika obupiira omu nanka omu saati. Noija kusiiba noozaana akapiira. Mpa ejambiya yangye. Ompe n'ekibando kyangye nze kuronda oku ndashaaha ebicoori by'abaana. Ekyo nikyo ejambiya neeshaaha ebicoori. Nikyo ekibando kyangye ky'okwekuza enyima y'orwigi. Oyereyerere embuga ku oraaheze eki ozitire. Eriizooba tihariho kurya nimurya ebyozi ebiriireho mukibiike nikyo turaararire mwahurira? Haza ngaruke nshange mukiteekire. Empunu tugigaburire ki? Muze nanka omu kishambu kya Kodiiko mutucwereyo ebikamba.